Ndabaramukije. Iyo turiko turavuga inzigo n'ishari, intuntu, agahinda, gutumbagana, ko bizokwica abantu, tuba tuko turavuga ibi bikurikira: igihe hakwirakwira hirya no hino inkuru y'uko Burundi bwatanguye kwegeranya ibikoresho bubake inzira y'indarayi izova Musongati mu Rutana ija muri Tanzania, haravuzwa amajambo, imigambi myinshi y'igihugu, amabaraje raba imyaka mara, urabona ibintu vyinshi bivugwa na babandi. Bon, je nta muntu nkikondana ngo ni inyanka Burundi. Ubu nsigaye ndabona ko ari abantu b'ubwenge buke, kuko nta kuntu wowe ufise ubwenge bukwiye ikintu neza ukabona ko gishoboka, ari possibilité ko ikintu gikorwa, mugabo ukaja gutangariza abanyagihugu, abenegihugu ibinyoma. Iryo ni shari, ni nzigo. Igihe inzira z'indarayi zitangura kuvugwa, Pacifique, ba Chimamanda, ba Eric Nyandwi, ba Daniel Mugisha n'abandi benshi, ubupeti bwinshi busigaye buza guca amahera ku ma réseaux sociaux, burandika: "Wapi, ni fake, reka turindire turabe." Ubu haraye harasirikira amasanamu yo mu Rutana. Ayo masanamu yerekana umuvuduko Uburundi buko burubaka ko iyo nzira y'indarayi. Ayo masanamu yavugishije abantu benshi: "Sivyo, aho ni muri Tanzania, aho ni mu kindi gihugu, mu Burundi ntimuragera kuri iyo step." Amajambo menshi. Mugo muri ayo masanamu hacavamwo isanamu imwe harimwo umupolisi w'igihugu c'u Burundi yambaye impuzu z'igipolisi c'u Burundi, hariko na bon, sinibuka ukungene bakita neza, kama kanditse ko PNB ngaha, terme technique ukungene kitwa neza ntavyonzi, kanditse ko PNB. Yafashe selfie ari muri ico kibanza, avuga ati: "Aha hantu sinogenda ntayifotoreje." Iyo sanamu imaze kubonekamwo, niho umuntu waciye ugabanuka. Abarundi mufise inzigo, mwabarundi mwahunze 2015, mwabarundi mwiheka inyuma ya Pacifique, mwabarundi mwiheka inyuma ya ba Chimamanda, mwiheka inyuma y'izo mbura kimazi, mufise ingorane yihe? Je sinuvuga ukungene mwe mwoja kutubwira ngo murakunda igihugu. Je namana nico kintu ca mbere kintangaza. Eske gukunda igihugu c'u Burundi ni ukugituka? Gukunda igihugu c'u Burundi ni ugutuka ibikorwa vy'iterambere biba birimwo? Mbe kubera iki muza misi yose à l'encontre? Kubera iki muza mugwanya umuntu avuga ati Uburundi buratanguje umugambi wo kubaka baraje, ngo oya, ngo iyo baraje? Eske niko bintu vyo bisigura ko muri Abarundi vraiment beza, muri Abarundi b'umutima, canke n'inzigo n'ishari ry'uko ivyo bikorwa? Je kintu namaze gutahura ni ikihe? Reka nkoreshe rino ryungane rimeze ry'amagara meza. Naratahuye ko igikorwa cose kizokora iyi leta ihari, iyi leta ya CNDD-FDD, kitakoze ziriya leta zadutwaye imyaka 40, ni shari. Nico gituma uca uzona baza ngo oya, bakabivugiramwo kugira ikintu gusa kinezera nuko Abarundi bikanguye. Asha, harabaye ikanguro ridasanzwe. Abarundi baravuga ati: "No, ntitugihendwa." Raba abandi bana mutamika ivyo bintu mwe mwiharaje. Ahubwo mubonye umugambi wa leta utangujwe, senga ugende neza, ntihabemwo kunyonyeza, ntihabemwo gucisha ku ruhande, bubake ibintu bizima bikomeye tuzoraga abuzukuru n'abuzukuruza. Apana gucuza ngo bagomba bubake ngo programme ngo yo gukwiragiza ngo amazi meza, ngo aya, ngo ivyo, ngo bagomba bubake inzira y'indarayi, ngo oya, ngo ikibuga, ngo stade, ngo oya, ngo biriya, ngo bizogira uko. Intwari singirya none ya bene gihugu dutwara agasima, tugenda guponda, tugenda gukora ikiyede, bavuga basemerera. Ubu nta muzogwara ihahamuka gusa. Ikintu je ikintu mbona kibatuma nuko mutari mwiteze ko muzomara mu gahinga ka Nyaganande ico kiringo, nk'ababigiye nko muri 2015 bahenzwe baranicuza. Je ndaza ko mwicara hasi mukavuga ati: "None twagiye mu biki?" Mugabo vyari bimongi, ntiyari mwebwe. Mwebwe rero nimusaba ikigongwe, mutahe, muze mu Burundi, nimuze dukore ibikorwa rusangi. Ndazi ko muca muza mu ntuke ngo urumva ngo uri mbonera kure, ngo bagize écoute, je nababwiye ikintu co umuntu mana yanje je umuntu murakunda kuntuka ngo urabona ngo je nababwiye untutse ni vitamine.